kere esei sowieso ta e kaso. Sowieso esei ta e kaso, pero tambe mi por bisa ku loke atrobe bo sa fara eigenlijk. Mi ta kere nos tur, nos tur tabata yong, nos tur tabata hoben, bo sa ku esei ta bai pasa, e kòntròl ta bo mes, e ta den bo persona pa kontrolá esaki. Nos di smak òf kuerpo polisial no ta esun pa bai Eigenlijk forsa bo of bisa bo ku bo tin ku baha man of bo tin ku stop etc. Kontrola bo mes ta bo mester hasi esei. Bèrdat e la un ròl pero ta manera ku bo ta bisa. Nos tin ku komprendé tambe ku nos ta sali for di dos aña kaminda ku no tabata tin un karnaval, no tabata tin un selebrashon riba kaya eigenlijk den e magnitut aki. Anto esei ta hasi ku e hendenan a ranka sali pa disfrutá i konvirtié den un lokura total. Mi mes por bisa bo, nos tabata pasa riba kaminda i bo tabata topa hóbennan i esei ta di lamentá. I atrobe esei no ta nos, mas tantu ami lo durf di bisa ku e ta mas e opvoeding na kas eigenlijk ku ta un ròl ku bo ta haña. Por ehèmpel hóbennan ku no un bòter sino dos tres bòter den nan man bailando Bai abou. Atrobe, nos no por hasi nada ku esei. Nan ta, atrobe, ta den nan man. Nan mester hasi, nan mester zòrg di kontrolá esaki. Pero loke sí nos por hasi ta keda pidi nan pa por fabor kontrolá boso mes, komportá boso mes, sea konsiente kon bo ta subi kaminda i disfrutá di e paradanan. Pasobra na final nos tin ku buska un permiso pa sigui hasi e tipo di paradanan aki i si akaso nos tin otro ideanan pa hasi, polis lo pensa dos tres biaha si e ta duna nos un of otro permiso pa por hasi esaki. Ke benta p'esei ora ku mi bisa no e partisipantenan so of e gruponan ta engrandesé karnaval, sino e grupo di mirones ku ta e grupo mas grandi, ku boso komportashon bosan tambe ta kontribuí na loke ta e engrandesimentu di e fiesta di e fiesta kultural mas grandi di nos pais ku ta Karnaval di Aruba.